Mustafa abimin yakışıklılığını görüyorsunuz. Efsane. Revizyona girmiş. 60 bin bakımına girmiş. Mustafa abimin horlama sorunu çözüyor. Sorun nereden kaynaklanıyor? Burun, geniş, küçük dil, bademcik, dil kökleri. Hep anlatıyorum. Sadece burunla alakalı değil. O yüzden sadece burun cerrahisi, burun tedavisi olarak horlamadan kurtulamazsınız. Muayenesinde de sağ bademciği çok büyük. Allah'tan kendisi fit, çok fazla kilosu yok. Yaşına göre bence çok iyi, şimdi söylemiyoruz. Şöyle yapmış. Ondan sonucuma. Şimdi hep soruyorlar, işte hocam ne kadar yapıyorsunuz, kaç para yapıyorsunuz, fiyat soruyorlar. Baba, ben işçiyim, Okay. patron bu. Hiç sanmıyorum böyle olur. Lakabı eti puf. Neden biliyor musun? Dışı sert, içi yumuşak. Yani bunu da yapıyorsun, ama konuşamadım, pazarlığı. Ben kaptan pilotum, uçağı kullanıyorum. Yani ben ameliyatını senin A+ yaparım yani. Okay hocam. Ki Yüzde kaç yani